Icandelo lezemidlalo ubugcisa nenkcubeko lelinye lamacandelo aluvayo ulwamvila lwe-COVID-19. Kangangokuba abasemagunyeni bakhuthaza uluntu kuqukwa nabathandi bezemidlalo ukuba bagonye ukusindisa imiphefumlo ukuze elilizwe libuyele kundalashe. Nobody today will say there is no vaccination. Vaccination is abound. It's waiting for you and I to ensure that we take that very important step and take the jab. Abanye balivile elikhwelo bagonya. Zingaphezulu kwezigidi ezingama-27 izitofu esele zinikwe abantu ukuza kuthi ga ngoku. Iphondo lentshona koloni lelona linenani eliphezulu labantu abagonyileyo kulandela iFreystata neLimpopo. Abasemagunyeni babongoza abantu ukuba bagonye. It is in our hands to minimize the impact of this fourth wave, which is mainly driven by this Omicron variant, by taking a jab and encouraging our family members, friends and colleagues to vaccinate in order to protect themselves. UMzantsi Afrika sele ungenile kwisigaba sesine esiphenjelelwa intsholongwane iOmicron. Ndingululama Matya weendaba ze-SABC eKapa.